Koia te amorani kei mua, ko Oriini Kaipara. Te hāpai o ki ngā mahi torangapū i tōna hīkoi tuatahi. E karanga atu ana mātou o Tāmaki Makaurau. Kia mutu ngā mahi whakatumatuma, kia Toitū Te Aroha, i roto i ngā reo katoa. Hau nātu i ana kōrero, he wāhi mō nā rāwaho katoa, me a rātou hāhi hoki. Satsiriakau. Satsiriakau! Hey, satsiriakau! Ko te ito mō Toitū Te Aroha, he kaupapa mō te katoa. Ka whawhi tonu mātou! E haranoi ho mō te Māori. He kāno tōku whānau, te whāngai te aroha ki au, ko te whāinga mōku ake kia pērā hoki ki tangata ki atu. Whakamana e nei tangata katoa. Aha koa no hea rātou. Kei konei mātou a Ngāti Whātua ki te akiaki, ki te poipoi i a rātou i roto i tēnei whenua taurikura o mātou. Kaore i tawhiti mai te marea, ko ētahi ponona o Destiny e te tiro ana. They had a good turnout. They're obviously standing for what they believe in. I think the Palestinian thing has done its dash. I'm wondering what's going on here, man. We've got the transgender flags, we've got gay flags, we've got Palestine. Someone's waving a one-piece flag from the enemy. Like, bruv. Engari ko tēnei hīkoi a Oriini, kei roto tonu i tōna toto mo te porotū. I te tau ko tahi mano iwa rau, iwa te kau, i Waitani, i tutu ai te puehu i Waina Nui i tōna whaia kēkē, me kuini iri hāpeti te tuarua. I taku whānau, i roto i taku whānau ake, mai anō mātou. E hiki ana i ngā karapene, ne, te wakaputanga, me te tiriti, te tino rangatiratanga. Kua roa mātou haere atu ana ki roto o Waitangi, ki te ātete i te kāwana, kei te tūkino tia tonu tia e i ngā mātāpono te tiriti. He tini, he mano kei te kawe i o rātou mātāpono e pāna ki te aroha i tēnei tiriti ara o Kuini Tāmaki Makaurau nei. Me te karanga ara ki te kāwana tana, he orite te aroha a te tangata. Tēnā ki tēnā. Te tangata! He karana mo te kotahi tana ki raro i te maru o te aroha, a nei kē i tipu mai i te whenua. Tāre Black, mātuia.